Inzira
na mwene data tubaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Mimi na ndugu tunawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Nejejwe no kwibona muri kandi w'Uwiteka. Tunafurahishwa tena kujiona ndani ya kanisa la Mungu. Ibikoze yahabwa icyubahiro. Aliyetenda hayo apewe sifa. Tunejejwe no kubona mwene data Gakuru. Tunafurahishwa na kuona tena ndugu Gakuru wiwe na msaidizi wake. Turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Tunawapokea katika jina la Bwana Yesu Kristo. Uwiteka Imana arinze Mahodari. Tunashukuru Mungu anayechunga dada Mahodari. Akamugeza n'amahoro. Anamfikisha mahali hapa salama. Imbabazi zayo. Hakuna mwenye alikuwa. Natwe twese nasi sote watubonetse turi bazima. Bora tunapatikana tukingali hai. Yakoze iyo mirimo yose. Aliyetenda kazi yote. Tuigarura icyubahiro. Tunamrudishia heshima katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tumutishie. Mbone hamufurahi. Twishime. Tufurahi. Twishime. Tufurahi. Niyo tugeze imbere y'Imana. Kama tunafika tunezerwa. Imbere y'Imana ni heza. Imbere y'Imana ni heza. Ubabaye uhabonera umunezero waza ufite agahinda kagashira kubera iki waza ushonje ukabona ibyo kurya kubera iki ugeze muri resitora y'Imana hari byose abaje barwaye imitima barakira abaje barwaye indwara z'umubiri zigakira abaje bashonje bakabona ibyo kurya ni iki cyahoze imbere y'Imana. Hawayiringiye wigeze ukorwa n'isoni. Hakuna mwenye kutumainia apate haya. Amana yacu Mungu wetu ni nziza. Niwaambie. Amen. Tuhaguruke dusome agakondo. Tusimame tusome neno la Mungu. Ni igitabo cy'Abakorinto wa mbere n'ibice 4. Wakorinto wa kwanza ibice 4. Turahera ku murongo wa 20. Kuanzia shairi ya 20. Na n'ubundi ile tu. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amagambo ahubwo ari ubw'imbaraga. Amen. Amen. Data twese mu ijuru. Baba wetu mbinguni. Turagushimye turaguhimbaza. Tushukuru kuko twemeye kugira mu bikari bya turi bazima. Izina ryawe ricyubahiro. Wemeye ko ijambo ryawe risonga. Emera dukure ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Ari abicaye bateze amatwi natwe turi kuvuga kuko avuga ati uvuga n'abumva bose basangire ntugendere abandi nanjye ntuzi. Wemere uze Uwiteka Imana ugabure buri wese wageze imbere yawe ko tukwambaje mu izina rya Yesu Kristo. Abasha kwicara. Imana yacu ihabwa icyubahiro mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Turongeye turagarutse. Tunarudia tena. Ntabwo muje kureba ku mbuga. Hamukuje kuangalia ku mbuga. Ntacyo nabamarira. Ariko mwaje kureba. Lakini mnakuja kuangalia. Ni umwami w'isi n'ijuru. Ni wenyine niwe ufite uwo niwe ufite yeye iko na kitu na umuntu, lakini mtu ni ubusa. Ni bure. Umuntu ni ubusa. Mtu ni bure. Twarera nimugoroba Uwiteka Imana kutubwira ati murwane intambara nziza kandi muhagaye neza ku rugamba, mutwara intwaro zose z'Imana, mutwara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara ku munsi
niwo munsi mubi ile ndio siku mbaya uwo munsi mubi ile siku hano inshuti zibura baraka inakosa ukabona Yesu unakosa kwa inshuti imwe umwami wacu rafiki moja ni Yesu Kristo kubera ko niyo nshuti kwa kuwa yeye ndiye rafiki itakibura mu byago no mu mahirwe icyo gituma itwara intwaro zose z'Imana kugira ngo ubashe guhangana neza udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Satani afite uburiganya bwinshi. Satani yagutera inyuze mu mugore wawe, Satani yagutera inyuze mu mugabo wawe, Satani yagutera inyuze mu bana bawe, ariko neza neza bazimenye irembo ry'Imana. Lakini vizuri jua lango na ule utaza amarembo y'Umwana, kama ujua lango urwana n'ibyo utazi, utaza amarembo y'Abana, ujua kabisa lango la ibilisi urwana na Jedewo kubera utazi irembo ry'Umwana, kubera utazi irembo ry'Umwana uhangana rubanda, kubera utazi irembo ry'Umwana, utaza amarembo y'Umwana uhangana na Oliva, utazi irembo ry'Umwana, agira ngo irembo ry'Umwana umenya uhanganye nawe. Amen. Kubera ko Satani Satani ifite inzira nyinshi yakubira mu mugabo wawe, yakubira abana bawe, yakubira abana bawe, ikakubira umugore wawe. Kubera iki? Yakura umugore wawe ikaguteza n'abaturanyi. Kubera iki? Satani ifite amarembo menshi. Ingorane ni ukurwana utazi irembo ry'Umwana, utazi uhanganye nawe. Ariko none tuza kuvuga duti ijambo ry'Imana ni imbaraga. Iryo jambo ry'Imana ni imbaraga. Kubera ko ijambo ry'Imana ari ry'amagambo, ahubwo ari iry'imbaraga. Iryo jambo ry'Imana niryo rihindura ibintu uko bitari. Iryo jambo ry'Imana ugasanga ku mugabo w'umunyamujinya karamuhinduye, maze kubera ko ryamuhinduye kuko rifite imbaraga. Ibyo mama atabasha kunyorera, ibyo papa atamurera, ijambo ry'Imana rirabihindura. Kamere zanjye, ubutaka bwanjye, imishinya yanjye, ijambo ryarigeramo rikancura. Kubera iki jambo inyundo, iyo nyundo y'Uwiteka irakubita ahari umujinya kugira ngo ushyirwe ku nyubako ukura amajya gucurwa neza. Ijambo ry'Imana ni imbaraga, rihindura ibintu uko bitari. Oya byumve neza. Reba Sawuli uri kwica bene data, Sawuli uri kwica wishe Stefano, Sawuli uri kugendana inkoza, abantu bose bamubona bagatinya. Ariko ahuye n'ijambo, ahuye n'ijambo, oya muri kubyumva neza, ahuye n'ijambo agikubitana naryo. Sawuli unanisaliti kwa aje wewe nani nakuamini? Ndiye Yesu urenga. Niko Yesu Nazareti. Narinde ngo gukorera Imana. Kwa nani natumikia Mungu? None abone kwirwanya. Kumbe namugombanisha. Ako kanya ile muda uyareba Sawuli, angalia Sawuli kapiteni yule Sawuli y'inyenyeri mtoto mkubwa yuko na nyoka. aongera na Sasa wewe utakwenda nitatenda. Ijambo la mumanuzi neno la mshusha amapeteri sasa zote zake zilikuwa juu ya chini ataniye anaanza ukabakaba kusakusa amashuri yize hasifunza chini amapetiye kabisa zile zote hasi chini bagenda wende warakagabo wende kuna kanaume harakagabo kuna kanaume bakita dada kanani Anania kaga fara kakanyane kaga utahuzi kaga niko kitsuzugurwa baba nusuzugurwa Imana ituye mu abahumba ko bari wale ese ko agatanga n'amaturo wale wigusuzugura usimusalau kubera ko yamuhamagaye wale mwita iramuzi anamwelewa unamjali mufia amen amen abara manutse anashuka no kwanania na kwa Anania hari umugabo ugenda ujya mu Anania kuna mwanaume wetu kwa maangalie anaitwa nani? Sauli. Ule wali wa watu mimi nitende kwenda kwako. Hapana sijora. Wewe nilisha kujenga mpya.
Ulimubadilisha. Wewe piga magoti sasa. Piga magoti. Bana mniambia nikuombee. Utaokoka ninakuombea. Katika jina la Yesu. Pepo yote ilikuwa ndani yako itoke ndani. Anania yule mzaifu. Anaombea Sauli. Alisikiliza vizuri. Taarifa chizi kufuga taarifa. Anataka kusema sana. Ishamba rya kigera nikimufikia kagitura. Ninamubadilisha. Oliva ukimwangalia alikuwa kisha moja kwa nini nimefikia ukifanya hivi alikuwa kibofu anafanya kuona. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Sasa mchungaji ule kuacha wa zamani. Nilikuwa ninauana. Kwa kile wakati Stefano nilimjua. Mimi nilipata amri, lakini sasa niko ndugu yako. Kuna mwingine kukutana naye. Sasa kwa na wao kukutana naye. Anabadilisha vitu sio kawaida. Asikilize kwa makini. Ijambo ry'Imana ni imbaraga. Neno la Mungu ni nguvu. Kari imbaraga. Kwa ni nguvu. Oya bijitegereze. Bitazame. Bogeda yati manu. Daniel chuka sasa. Shindwa ya simba. Zinamaliza chumazi kule. Inaweza kundi nyama. Simba zinapenda nyama. Sikundi nyama pia. Zinapenda nyama vizuri. Baba zichuma zitani. Zinamaliza chumaa hazikule. Daniel wanamumamua. Daniel wanamshikisha. Lakini kwa ndani yake kuna nguvu. Hiyo baraka. Ile hivi inabadilisha vitu mambo ya kawaida. Akisema kusile simba. Simba sikimwangalia. Tuliumbwa na neno. Na ile neno linaishi ndani ya mwanaume. Tutafanya je? Siboje Daniel. Sikiangalia Daniel. Zina juu ya nini? Kubeli baraka juu ya neno.
ijambo ry'Imana ni imbaraga, ni nguvu, kandi imbaraga ihindura, inayobadilisha, ni imbaraga, ni nguvu, imbaraga. nguvu. Abaheburayo Waebrania Abaheburayo 4. Waebrania 4:12 Kavuze ati. nasema eti 12. kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta ubw'inkota zose. Kuko ijambo ry'Imana ari rizima kwa kuwa neno la Mungu lilo hai kandi rifite imbaraga tena liko na nguvu, buruta ubw'amugi yose. liko na upande na makali kabisa upande wote. Ndio tusomea. Nani atakusomea? Nitaendelea hapo. Komereza. Ifite imbaraga Liko na nguvu, zose. liko na makali zaidi ya upanga wote. Amen. Ngoja unatomba. Acha habari kidogo. Umva, ifite ubugi Sikia, liko na makali ubw'inkota zose. zaidi ya upanga wote. Inatema, Inapiga, inahinguranya, ikagabanuka. inatenganisha. Unaweza kusikia, kumbuka eti ifite ubugi iko na makali inatema rigahinguranya. na kama ingia Udushima Imana igihe atabakuzeho inakuvugaho Imana izawe kusema kwako ariko ingorane nutabana shida kama unarudia wakusema yako na Mungu haikujui, inatema inakata bitema bicaye gusa nakata leo baadaye kana tu n'abari kuri bwiriza na wenye kuihubiri kuko ni inkota wako ni upanga, inatema inakata ikagarura inarudisha, igacaha shere ikagaruka kuri kumbuka inaonya shairi igacaha oliva Inaonya oliva. ikabari kuri mama mbona kuja hivi kubera kwa inkota kwa nini upanga? inkota Upanga ijambo ry'Imana neno la Mungu ni imbaraga ni nguvu, kandi ubwami bw'Imana tena ufalme wa Mungu n'ubw'imbaraga ni wa nguvu. kandi buratwaranirwa Tena, intwarane arigishwa. zibwinjizwamo Shujaa anaingia kwa bidii, intwarane shujaa nizo zibwinjizwamo wale wanaingia kwa bidii. kubera iki Kwa ni nini? imbaraga n'uguhatana Ni nguvu, ni kukaza, ni kukaza. Unakaza. uri guhatana kubera Unakaza kwa nini? ese kuri guhatana Mbona unakaza? oya hari icyo ndi kureba Bana kuna jina ninatazama. kwa mwagarutse se nikumbuka mwaje Sasa kuna mnarudia, nikuja kutazama. Hapana. habo mwaje kumva Kuna mwenye mlikuja kuko kusikia. mwakumva Mkisikia kuanguka, kifo lesi. ariko mwakumvisha Mkisikia nini? ijambo ritanga ubugingo Hapana uzima. ijambo ry'Imana Neno la Mungu. iryo Lile. nicyo ryatuzanye hano Leta hapa. ni ukuvuga ngo n'urugamba rurwana ururwanisha imbaraga Nakuonyesha nguvu. ntabwo ari urwana wicaye Hautakumbana na kazi. nanjye Imana iraza Na mimi Mungu se n'iwacu nanjye Imana iraza anapajua, anapajua kabisa. ariko Lakini biragusaba umwete ninakuomba kuwa na bidii imbaraga na nguvu. Bibiliya iti Biblia yetu ntimukirengagize gutanira hamwe usishawishe kuja pamoja kama wale no guhaguruka mu kiringiti ku cyanya cy'imbeho nabwo ni imbaraga wabariki na ni nguvu. ni imbaraga Nayo ni nguvu. byumve neza Sikiliza kwa makini. ntabwo uzambikwa ikamba utakoreye Utavikwa taji lenye ntabwo uzambikwa kutumikia. ikamba utakoreye Utavikwa taji uzambikwa lenye ikamba byo wakoreye Utavikwa taji lenye kutumikia. niyo biri kwata Kama vile kunesha unatayashinda. unesheje iki Ulishinda nini? yari yadutse sinonge ntabwo amategeko utinye kujya hasi Na mimi ninaogopa kuko kwa kandi ndoto Sikia kuna baridi. uzazakubwira ati Watakwambia eti. Paulo azakubwira ati Paulo atakwambia. twamaze ukwezi Tulimaliza mu nyanja ku gihe cya Sino bahari wakati wa snow. usome neza hari igihe cya Sino Wakati wa theluji. bari mu nyanja
noneho ukisema unaogopa baridi kali bazakubwira ati watakwambia eti twebwe twari mu nyanja sisi tulikuwa ndani ya bahari imbeho imeze nabi kabisa, baridi ilikuwa mbaya, siko turapfa malaika hakufariki, malaika atakafariki, ufarijike hamtafariki. ubwami bw'Imana Ufalme wa Mungu buratwarana kabisa unaharibishwa. intwarane Usuja ndabyibuka kera nalikumbuka zamani, ninapenda kabisa kusema habari. ubwo ni umunwa wanjye Basi ni kinywa yangu kabisa, kuna mambo ya nini. kera ndayabyibuka Zamani nilikuwa nakumbuka tukajya gutera tulikuwa tunaenda kusanyika hakiri imbaraga de kukigali nguvu, hakiri imbaraga wakati kukigali nguvu. mama hodari ya mbere umutemo cyangwa mama hari Ndaraze kuwa mtendani mama pale. abantu gasanga Watu nakutana ku muryango w'urusengero mlango wa hekalu. ese ko muri kubyiganira aho Ndiye mfite inyota niko na kiu. bari kumbindira kwinjira kubera ndikumva hari imbaraga iri kunkura Na nguvu za nikokota. hari ibiri kunkura Kuna kitu kinanikokota. ibyo bihuye turabikeneye Ile wakati tunahitaji. turabikeneye Tunahitaji. ese bizaboneka bundi bizabonekera mu gusenga Patikana ndani ya maombi. ntabwo ari umva ni imbaraga Sikia ni nguvu. nta na kimwe uzaba udashyizemo imbaraga Hata kimoja utapata niba n'amazina rukora iyo uhagaze mu utapata pesa kwa ijuru kuwa naryo uzaribona kubera ko warikoreye na mbingu utaipata kwa kulitumikia. ntabwo uzaribona uryamye Hautapata mbingu kwa ntabwo kulala. uzaribona gusa ngo yesu araza Hautapata ntabwo uzaza hano no kuririmba gusa sawa ni kwamba ntabwo uzaza hano gusa oya utakuja hapa tu hapana. hari n'ibintu ugomba gukora Kuna kitu unaweza kufanya. ni imbaraga Ni nguvu. iyo mbaraga Ile nguvu. iyo mbaraga Ile nguvu. niyo yahinduye umuriro Ndiyo ilibadilisha moto. shadraka meshaki na abedinego bawugezemo Wakamshakira vitereko wakifika ndani ya moto. umuriro waza Wanakutana moto ilishazika. kandi umuriro ukwawe Na tena moto iko na ese wa muriro wewe moto. byabaye bite Ilikuwaje? kutari gutwika Wana uko na nguzana. kutwikira umugabo Tunarunguza ile mwanaume oya kule. hari imbaraga ituye muri aba bantu Nguvu iko inaishi ndani ya hao watu. amen Amen. hari imbaraga Kuna nguvu. hari imbaraga Kuna nguvu. urasenga ngewe cyangwa Sasa kwa nini? sinangana Cha lazima sikataza. yambeshya Sidanganyi. sinzamana Si sharati. Si tetane. hari ikibazo rero Nasikia kuna shida nini? ntabwo bihagije Kabisa vile havitoshi. ntabwo bihagije Vile havitoshi. hari ibyo ugomba gukora Kuna vitu kandi unapaswa byose kufanya. none se fera reka mwana twaburanye Sasa ndugu, mbona tuli muri amerika nawe urabizi kosa ukuba bize unakuwa bizi kabisa. nudashyiramo imbaraga Kama utatiamo nguvu. nudashyiramo imbaraga Utatiamo nguvu. nta na kimwe uzageraho Hakuna hata kimoja utafika hapo. igihe cyose uzakenera gusura ku Wakati watu utatamani kutembelea hazaboneka imbogamizi ariko nushyiramo imbaraga byose bizashoboka Yote vitawezekana. oya byumve neza Sikiliza kwa makini. ni ukuvuga ngo ibintu byose Sema ya kwamba mambo yote ni imbaraga ni nguvu. kujya mu ijuru ni ugushyiramo imbaraga Ya mbinguni ni kutia ni nguvu. uguhatana Ni kukaweza kufika ibintu bimwe kugira ngo ubone ibintu unashima vimoja kutupate vingine. oya byumve neza Sikiliza kwa makini. yakobo rero Yakobo wewe. isaha y'umugisha Saa ya mibaraka inatimia. none Sasa ikikugora chenye kinalazimishwa. ubyumva Lakini mnavisikia. baga abana b'ihene babiri Wewe chinja watoto wa mbuzi wawili. ndagutekera inyama Nitakupigia nyama. zihwanye n'izo so akunda Zinafuatana zile baba nta yako. wundi uzi ibyo data akunda Hakuna mwingine anajua kenye baba anapenda. ni ukuvuga ngo Ni kusema oliva Olive. ntabwo yabwira wa mukobwa we Sasa mukuru pia udadutekera so pigia ibyo baba bibanye ibyo yako. akunda Chakula inafuatana vile anapenda. cyangwa uriya mugore wawe washe Aure bibi yake abwira wa mukobwa we mukuru adutekera so ibyo kumwana msichana wako mkubwa atipigia baba yako chakula anapenda. Mtoto unaweza kufikiria kama unajua. Unaweza najua yenye bwana yake anapenda. ntabwo abizi Habijui. ariko Lakini
data nankora mu kimo cy'umugisha baba akinigusa wakati wa baraka ninapata laana. Umvira. Wewe mtii. Umvira. Wewe tii. Urabona imbaraga utapata nguvu za Mungu. Umva. Sikia. Ntabwo yabaganye ubuzembe. Hakuchinja kwa udhaifu. Ninamubwiye ati mama yake mwambie ati Yesu ari kwiruka. Yesu anakimbia. Alikushaka umuhinga. Umuhinga alikushaka n'uwinda. Atafuta umuhinga yabona umugisha. Bana nawe shyira mu imbaraga. Sasa wewe tia nguvu. Arabaza vuba. Anachinja mbio. Okay. Ndabirangije. Ndabimaliza njoo hivi. Sasa tunawakata vuba. Mama yake naye anakalanga mbio imbaraga na nguvu vuba mbio. Akimaliza anasema leta ile ngozi. Na mwenyewe kuna kasema hapa ni lazima. Ukafika Afrika. Yuko na ndeka kuza hapa lazima. Noneho habara amubwiye. Sasa pale anamwambia dore ngiki gihu. Wana njoo hii ngozi. Uri kukitegereza? Unaiangalia. Kwa gifite amaraso. Ndiyo iko nayo. Umva. Sikia. Tega amatwi wumve. Tega masikio sikia. Kuba wanicoya. Ariko wowe umubiri wawe n'umurembe. Kawe isona reba. Ariko wowe angalie wewe unaangalia. Ndakomeza mbiri. Sasa ndio niambie. Navuga ati akisema ati zana nkore mu gituza cyawe. Leta niguse kwa kifua yake. Utakamata hii ngozi. Kitie kwa kifua yake. Nakora akigusa usikie asikie manyoya. Unawaza kaza viko vyepesi. Angalia ngozi natoku. Chino kupatia. Niko nakamata. Sikia iko nakamata. Inajaa damu. Ariko kubera lakini kwa kuwa hari icyari gushaka. Unachia tafuta. Kubera hari icyari. Unachia na tamani. Byose yigomwa. Yote nabishika anabishima. Kama tu nyingine. Kama unasikia Mungu awabariki. Aramuga ati none komeza. Anamwambia endelea. None kichuya cyane kitakomeze n'icyayi. Sasa mbona harufu yangu iko kama ya Esau? Ikoti rye akunda kwambara. Byarinde gerageraga ili anachukua nayo kondoo. Ibikoti byashimo ibintu. Anaanza kabisa ile masuti ya wachungaji. Icyo kibwa kama mchungaji. Esau heko no kutie. Esau kabisa anafanya masuti fule. Ndio kuko hari icyo uri gushaka. Kwa kuna kingine tafuta. Nugushyira mu imbaraga. Nugushyira mu uzembe. Tiamo udhaifu. Urabibura. N'ijuru naryo kurishaka ntabwo ari ukuzeze ntabwo ari ukugenda uko wishakiye Yesu arakuzi ariko hari ibyo ugomba gukora kuna yale unapasha kutenda utabikora kama utende uritegereze Esau aracyamba Esau Yakobo aramanutse anashuka ijwi ya ninamubwiye ati sauti wibuka ko n'ijwi rya mukuru wawe kama na sauti ya mkubwa yako utandukanye n'iryawe tofauti na yako genda usheke wende kabisa yuko mzaifu baba ninakuja mwana wangu kubangutse mtoto wangu mbona harikisha Shunga nipatia baraka. Ina muhimu fuata. Nipatia kwenda mbio sasa na ninakuja. Kumva ijwi gushaka Bwana sikia sauti na dawa farama ya baba na sikwenda kukuja jioni. Kimbia sana sasa njoo na mara kwenda bigira hino karibia kama ukore kujituza na kifua yako. kuko ukari kureba kwa kama vile ahagiye gukora anaenda kugusa na wagenda shiraho cyaje agenda kuriraho cyaje mwana wawe ni mtoto yangu sana mwihumurize kuja ni sikia harufu yako kazi ko kwikora leo hari ikiga kingufu harufu sana umva sikia ubwami bw'Imana farme wa ntabwo ari ubw'amagambo sio kwa maneno ugushyira mu imbaraga yako nguvu nudashyira mu imbaraga ibyasezeranijwe kubikora kugira ngo bihabwe ugomba kubikorera kutumikia
abatubanjirije oya tumve neza. Asikilize kwa makini. Elisha Elia atambuka anatembea. Arijende. Anajenda. Yewe mbona Utwaye iki? Ninakufanya nini? oya mbabarira mazi seze Niende nilage. aricyo gutwara. Ninakufanya nini? Nje ngukoze. Mimi nakugusa. Elisa ariruka. Elisa anakimbia. Anakimbia. Aba afashe sana ayayigisha. Anazikata anazikatakata. Izi ntaziteme. Zile kama sizikate. Nje ziri. Ikifika kule hagira ibyo mbura. Ninakufanya ukosa. Nitazi. Ni muri Panama. Zakunda komfite ngiri. Ukakabona ngombe kule. Nimbura amafuta kuzirika. Zirika amafuta kamasa bakagurisha. None aho gucisha kama kizuri bali zikate kwanza. Arazibaza. Anazichinja. Anazipika. Kuja mkule. Ndabasezeye. Na walaga bali. None bose ugiye. Sasa unaenda wapi? Bose ugiye. Basi unaenda kazi unapata kazi hizi ngombe sasa zichinja ninaenda. Ndagiye. Ninaenda. Ugiye. Unaenda wapi? Kaka na mwabonye. Ale ule mwana mliona. Kama kimwenge. Ule kabisa manyoya mingi kujifua. Lazima yeye asibonye yamba yana shaka. Sasa manyoya uliziona na nafasi. Wewe yeye yamba ali shaka bora yamba. Ukaza zamba na zote. Unaangalia inaonekana tu mtupu. Kuna hapo mkadara afite. Kwenda kinyesha uruhu alikuwa anafunga na ingo. Tana mafaranga agira kumunakaza. Uruhu nyine rakagena. Ni ngozi alikuwa anafunga. Ugiye kumugara kuko. Unaenda kuwa kabisa mtumishi wako. Kwanza yamoza ni bibiri. Na kuwa mtumishi kwa na uchi na miguu. Kuribwa koko. Unajua kama wewe kabisa kuumba. Kuribwa. Unajua kama kuumba. Uwizi. Mtu mwenye jifunza. Usichongereza. Unajua kama kuzikumeza. Nasema vizuri. Ndio kwa nini yeye katumikia kabisa. Ingo uriya metuka. Uwangu. Ikiri muri we. Igetuye muri we. Kitu amafaranga. Igetuye muri we. Igetuye muri we. Kitu amagaragu bawe. Ikaje yake ikoze ndio watumishi wangu. Ngahugenda. Sasa wewe uzagaruka cyo tutakubwira. Utarudia jana tuambie. Icyo cyatumye Joe Mane bageze igihugari. Akifika Gilgal. Rosha sigara hano. Wewe sasa bakia. Ni hara hapo. Unaenda pale ngambo. Aba nasika. Siwezi kubakia. Ngura y'Uwiteka. Alama kabisa Mungu wa Imana yawe. Ubugingo bwawe. Hayo wako zikara sitabakia. Amen. Amen. Umva. Sikia. Aho hari ubweshi. Kukasikare. Aho hari isari. Kukarare. Aho hari ubusambanyi. Kukarare. Aho hari ubujura. Kukature. Ahubwo arika. Baya kuomba. Amen. Ambuka. Vuka. Ntabwo nsigara. Sitabakia. Muri abanyeshari. Wewe mwenye wivu. Siku kabisa sichoona. Twende. Kinzi ligoye. Mbona njia kabisa Nta kibazo. ni shida, hakuna shida. None kweli yari kwikorera. Mbona Elia anaitumikia? Yameko statement. Anavara sote. Kwa mzee na jiraba kaleo kabisa nakuja navara sote. Kabisa nishikweka kabisa mambo fulani. Ariko Elia we. Lakini Elia yeye yayikorera akabwiriza anamtumikia, anahubiri igituza wazi. kabisa, kifua wazi, hana kitu. Ariko yahagara ku cyane Lakini kama kumimbana Roho Mtakatifu amanura kubera iki? Ntabwo Imana imanukira mu ikoro. Imana ntabwo imanukira mu ikoro. Imana imanukiramo ni umutima utunganye. Umutima utunganye. Imana ituramo. Imana imanukiramo. Amen. Elia utaba ikoti. Elia w'igituza cyawe. Elia wamuze nitegereza. Ariko Mwuka Wera Imana ituye muri anaishi ndani yake. wewe kuja wisuzugura. Usikwenda kuzalao. Ule mwenyewe kuja wisuzugura. Hata kukubitiwe. Wewe wisuzugura sana.
Jambo ry'Imana ni imbaraga. Neno la Mungu ni nguvu. Ni imbaraga. Ni nguvu. Esau akomeza kugenda. Esau anaendelea Ndi mukuru. niko mkubwa. Nibuzire na hata Nitakuja nitachinja. Wewe ukweli useme. Mimi mkubwa. Haikuja wibuka ko. Lakini kumbuka ya kwamba kuvuka wakati tulikuwa tunazaliwa arwaje kufasha unamjana kuja kamata hivi unakujibuka unakumbuka urugamba zo rwatangiye naona vitu hata tete none intebe zatangiye kera urutse cyarwana kandi kubana n'iki n'iki n'umubiri na ulimwengu na mwili akisosoka wakati anatoka yakurinde akuri ndani huyu ni huyu gato muri aho mdogo wasata kufasha kabla toka na kumata babashiraho ibimenyetso wanatia na alama ya kuwatenganisha. umva Sikia, yo araho bigera kuna nafasi inafika Imana ikatwambika ibyo kudutandukanya unafika mambo yanatutanisha na araho bigera kuna mahali inafika umva hakabaye cyo kubatandukanya di kuna vitu vinawatenganisha hakabaye cyo kubatandukanya kubera iki niyo bahamagaye ariko kubatandukanya n'abantu ndio kuwatenganisha na watu wengine. igomba kubatandukanya bakimara kuvuka abantu kazungu cyo kubatandukanya kuwatenganisha. amen Amen. nawe hari ikimenyetso Uwiteka Imana yakwambitse Na wao kuna alama kigutandukanya ya kutofautisha na wengine. ako kanya Ile Mungu Yakobo alitusikia. Uende kabisa. Tunachari kumwe. Ulikaweza kutangulia. Lakini vita kingalipo. wewe kuja ubona waramutse neza Naona unaamka kugira ngo ni amahoro Waze kama ni salama urahari vita iko. intambara irahari Vita iko. kandi ntwarane Tena ziragishwamo n'imbaraga Wanaingia kwa nguvu. nutarwana Kama ugombani. nusinzira Kama unasinzia. adui narasinzira Kabisa shetani asinzie. nuryama Ukilala kitako. ntabwo umwanzi aryamye Adui halale. nusinzira Ukilala kabisa. Adui asinzie. arapanga urugamba Yeye ukora anaanza kugeza uyu munsi anone Siku ya leo kumbuka uyu munsi yadutse yituka leo tugomba kurwana intambara yo kugira ngo musubize ubuzima nimrudishe nyuma. Pawulo ati Paulo eti ukora ibyiza nataka kufanya mema bikananira lakini mabaya lakini nataka abari kurwana lakini vita ndio kugira ngo gira aho tundangirizwa kuona kabisa ndio bado nifanya vizuri. baragiye Banaenda amaze kabiri unamaliza masiku mbili. mzee bari kuhiba Ana shinda iko na winda. Jana ni kula. Bwana jana ni kula. Bwana sikia kabisa msosi huko. Nasikia msosi kabisa. Akisha sikia. Mdogo wangu sipate kuchakula. Sikia vinauzwa. Sikia. Hakuna kitu cha bure vinauzwa. baruzimo imyotsi yankana Waliwaza moshi kwenda niingia ndani ya macho. uraje wasa Unakuja wewe na n'Imana na vya Mungu. ntabwo yibitangiye Havipande kwa bure. yitaye umuntu waryamye Kama ni pande kwa bure umekuri na unalala. waje ari gukora ibyo Ulikuja hapa kufanya nini? nikumbuka waje kureba Nikumbuka kuja kuangalia. hari ibyo warushaka Kuna kitu unataka. ntunazishamba uranga Sasa nataka niuze ngapi? ikibazo utari kuvuga Bwana shida useme unipatie. umbwira ko Wewe niambie kama mimi ninakuwa mkubwa. Nakuwa mkubwa. ukubwira ngo ube Kusema kuwe mukuru mkubwa. ibyo Vile tu. nicyo ndi gushaka Nikini napenda. jana Wewe bakula chakula nikuoneshe. Anza uliseme. Useme. ubaye mukuru Sasa unakuwa mkubwa. ubaye mukuru Ninakuwa mkubwa. Unakubali kwa mkubwa wako. ndabyemeye
unakubali. Iwe kwa wewe ndio mtu tena uzalendo. Hata chakula ni kule wewe uende urudie mtu kwa mkuu. Sikia. Yakobo yarazi intambara alikuwa anajua undi we lazima y'imikino yanaona kama ni mchezo yibwira ko ari ibintu byoroshye ariko ubwami bw'Imana buratwaranirwa utarikishwa ako kanya muda huu icyo cyatumye ndio sababu yahawe n'umugisha anaponda akimara kuwuhabwa akisha Esau amurinjira Esau anaingia pale pale data gaje baba nakuja niduvuye ninamuyetuka hapa kwa rufu yano kama chikora yabonye yatwaye yose anaipeleka yote oyewe Yakobo ni Yakobo kabisa Yakobo ni Yakobo kabisa yatwaye mukuru alichukua none umugisha yawutwaye baraka anaipeleka ingo umva ijuru rizagenda mbona barikoreye ntabwo njyamo kuri gusa ugomba kurikorera unaweza kubitumikia unaweza wewe kukitia kale karushe pesa unaanza hawezi kuwa vizuri kwako na wewe unaweza kuwa mrembo unaweza kipaka ile mkoroga na wewe unaweza kukoroga unakutana vinakuwa vizuri lakini kusudi liingie ndani unameleza katala kusudi pate wengine hari ibyo ubwirenganya unavyojitishawisha isira ryoshe dunia kabisa iko butamu isira ryoshe dunia iko butamu unavyojibu na harufu ariko kubera icyo gutanga kwa nini unapita uzima sitarira biga unawaza kama kakumbe ka stara kanakuwa uchungu kanakuwa uchungu nakayoga kabagabo ndikakumbe ka wanaume umugabo akajya mwanaume anakaga kaya kati hapana niko na hari hapa umuntu w'umugabo kama kwa ariko kubera kwa nini bila bintu ngo babo vile mnakuja bali bitabagusa ingo hagaruka tubeko zihari ariko uwaduhamagaye uwatwandikiye akazi yaravuze ati biriya ni mubyirinde ile kabisa kujiazari nani bwami bw'Imana mfalme wa Mungu ntabwo ari amagambo sio maneno uratwaranirwa unaharikishwa komeza abandi endelea pale linaingia linaelewa iby'umutima ile moyo wibwira ukagenza ute ukagambirira sura ko murongo tudia kule mstari usibireho bye tudia kwa mzuri oya mubyumve namwe musikie na sura twumva tudia tusikie bizima iko hai ubuki na nguvu tena iko makali zose ya upanga wote ibyo kumvira rero gutekereza ukabitahura komeza rwaho endelea pale byose umva iyo nkota ile upanga y'ijambo
shere Ndani na moyo wa Asheri. ibyo yari kuntekerezaho Ndani na wa kakumbuka kitwaye gutya bikabimenya n'ibyo ari kugambirira bikabimenya bikamubwira uti abantu bangana bene se ntabwo bazajya mu ijuru abantu bangana bene se abo wale n'abicanyi bameze nka Kayini kama Kaini. umva Sikia ijambo neno iri jambo hili, neno iri jambo hili, neno iri jambo hili, neno ni rizima liko hai. kumbuka yabasha kugwa Kumbuka naweza kuanguka ariko ntiryagwa lakini leo alianguka. iri jambo Neno rizahora rihagaze zaishi likisimama. guhanura kuzashira Tabiri kutaisha, kuririmba bizashira kuimba ariko ijambo lakini neno bizahora ryera litadumu likisimama. kubera iki warizi Iliyo hai riragenzura linatazama, umutima chunguza moyo wibwira vile unajiwaza. ukagambira kubera iki ni inkota Kwa nini ni upanga? iyo nkota rero Ile upanga sasa jihazari nayo kabisa. Yesaya Yesaya 5:5-11 5:5 shairi ya 11. Wajamea kuivuta no ndabona arimo kamera Ndivyo. amen niko ijambo ryanjye riva mu kanwa kanjye Ndivyo katika kinywa yangu litakuwa ntizagaruka ubusa halitarudia bure. umurobyi Mvuva wake aragenda agaterera indowani mu mazi anaenda napiga nyaya ndani ya maji. indowani karoba Ile nyaya inavua, ikaroba ibiti inavua miti, ikaroba isamaki inavua samaki, ikaroba n'inzoka inavua na nyoka, n'ibikeri inavua na vyura n'iminyorogoto na ile nyorogoto, byose ikabizana yote inavileta. ikabizana Yote inavileta. uzi muri aburobyi kubikurura reba Unawaza ule ari amazi yicayemo kugira ngo abone iriya niko yesu kristo yababajwe igorogota aliteswa usitapate wewe na mimi. yamara kubiroba Akisha vivua, igeze hariya ikifika kando akabireba anavitazama. wagikerewe Wewe vyura, ugiye wetia, wa munyorogoto wewe mrogo, nawe ntabwo mukeneye na wewe sikupendi. mwabitimu Nye miti, kwenda ukienda isamaki wewe samaki, zigumaho ngaho nisiishi hapa. abo mwatangiranye urugendo Wenye wanaanza nao safari, bagiye ni bangahe walirudia ni wangapi? mamahoda Mama hodari. abo mwatangiranye urugendo bananiwe ni Wenye bangahe wanaanza nao safari, walishindwa ni wangapi? si benshi Si wengi, basigaye walibaki. baguye Wenye byinshi walianguka kabisa karote. wabarushije iki Uliwazidisha nini? kuko uzi kuririmba cyane Hakuna unajua kuimba uzi sana. gutendereza Hakuna unajua kucheza sana. Ndio. ni ukubera iki Kwa nini? ni uko ya yindi Kwa kuwa ule nyirindowani ule mwenye kabisa yari yagasanga uri isamaki aliangalia kutoka wewe usamaki. kuko isamaki Kwa kuwa samaki ikeneye yeye inahitajika. ijambo ryanjye Neno langu natumye ntabwo rizagaruka ubusa halitarudia bure. rizasohoza icyo Nitaweza kutimiza kile nilituma.
Mungu yatumye ijambo ryayo alituma neno lake kugira ngo rize ritunganye umugeni, kusudi likuje liandae bibi harusi, ritunganye umugeni liandae bibi harusi neza. vizuri. Gakura byuka ejo ugiye gushyingirwa, Unakumbuka wakati ulikuwa kufanya harusi, hari utuntu bari kudutegura, kuna kitu ulikuwa unaandaa uko bari gutegura. na bibi harusi anaandaa kitu pale. Imana yatumye ijambo ryayo kugira ngo ridutunganye, ridutunganye, tuandae dushyire ku murongo, tie kumstari atwishyire nta kizinga kusudi tuende kwake, hatuna taka ikimana ni kile Mungu anataka kwetu. igihe turimo, Wakati tunamo we kujende kabisa, usilale kitaka. tugezaho bikomeye, Nafika fasi niko tugezaho urugamba nafika kwenye vita aho rukomeye, iko ngumu, kandi urugamba rugiye na kurangira, kama vita nataka hafi kuisha, ingabo nyinshi, unakufa majeshi mengi, abantu bari kurwana inkundura, watu wakikombana kubera ko bari kabisa, kurwana inkundura, abahapfa ni benshi, wenye kunafika ni wengi, abaharasirwa ni wenye benshi, wanapigwa masasi ni abahindira wengi, baho ni benshi, wenye wanafariki ni utarwana wengi. kigabo Kama ube utakuwa maso, mume ukuwe macho, urahasiga. utabakia bana. Twageze ku cyambu, Tunafika kabisa kando ya bahari, twageze ku cyambu, tunafika kando ya ube bahari, maso. mkuwe macho. Bagiye kugera kuri Yeriko, Wakati tunaenda kufika kule, bageze kuri Yeriko, wanafika bageze Yeriko hari wakiangalia Yeriko pale, abanzi baba benshi, adui wanakuwa wengi, bararwana, wanagombana, bararwana, bambutse Kanani, wanavuka Kanani, bageze hakurya, wanafika Gambo, basura kuri Yeriko, Imana yababwira ati ni ukuzenguruka Yeriko, ni kuzingira Yeriko, murayizenguruka mtazunguruka kandi murayizenguruka rimwe, mtazingira moja, mutahe muryame, murudie mulale, ejo mugaruke, tena kesho murudie, kugeza Yeriko iri. kufika wakati Yeriko kabisa itaanguka. Uzingo bayizenguruka ari ibiki, Unawaza kwa nazenguruka Yeriko ilikuwa ni yari michezo. ikomeye, Yeriko ilikuwa iko nguvu. Yeriko yari ikomeye, Yeriko ilikuwa kabisa iko nguvu. bakaza bakazenguruka Wanakuja wanazunguka huko, bagataha, wanarudia. ariko wareka tugasoma kila siku Tuache tukamate kabisa vile vya kupigeko. umurimo si uwanyu, Kabla kazi si yenu. ntabwo Imana ishaka wirwanirira, Mungu hataki ujigombanie. nta mugabo ujya wirwanira afite umugabo, Hakuna mwanamke anajigombania na mwanaume. Mwanamke bwana yake anakugombania. Naye eti ntabwo mukubitaho za kintu, utapiga kwa vile vitu kubera ko nyiri umurimo Mungu mwenye kazi arahari, yiko. yavuze ati muzenguruke. Alisema nyinyi mzunguke tu. Acha niwaambie kitu. Yamuna niko hapa. Anisamee kusema ni jina lake. Wakati hii iko. Unawaza kama ni mwanaume kabisa kidogo kidogo kule moyo. Abana bakinga Watoto wafunge, wasifunge, hakuna shida. Kwa kaka na mwe kiko. uhina kawazingo Wina najua ubwo ndimo kama niko bose hapa baratekana, wote kazi kubika usalama. ariko reka igihe azindutse, Lakini acha wakati kabisa Abana maki. anatembea fasi. Watoto muzana mlifunga. w'amuko Mulete kabisa leo mushyigikire, mutie mlango. muzana safuriya nini Mulete nale sufuria. naye ngo mwishyire, kubera iki Kwa nini? umwuga uraho, nicyo gituma Imana yavuze ati nanjye ndahari, ndahari, mwe kwigora, ujye muzenguruka gusa utahe muryame, Mje murudie mulale. ariko Lakini kondisiyo kwa umunsi wa sasa, karindwi angalia azishuka karindwi, siku ya hari saba igihe kigera mwana saba. ugakora inkundura, Kuna wakati nafika Kubera ko ari ku munota wa nyuma. Kwa ni dakika ya mwisho, kubera ko ari ku munota wa nyuma dakika murazenguruka ya mwisho mtaipita mara saba. kuri iri jambo ngo Ndio hii neno ijambo ry'Imana neno la Mungu ni imbaraga, ni nguvu, kandi ubwami bw'Imana Ndio ufalme wa Mungu. yatwaranirwa, na kumbaniwa. barazengurutse Wana ku munsi wa karindwi, usiku ya bari saba ugushyiramo imbaraga, ilikuwa ni kuko barakuba karindwi, vile watafanya mara saba. ku wa karindwi Siku ya saba Yeriko irahiye. Yeriko inaanguka. Nimubona igiye guhimba, Ukiona inataka kuanguka, buri wese ahagarare ahageze, kila yeyote asimame kwenye anafika.
ufite ikondera mwenye iko na arivuze, baragumu alipige, ufite ingoma mwenye iko na ngoma aipige, ushoboye kuvuza akaruhu akavuze, ariko uhagaze mu mwanya wawe kandi buri wese arwane imbere yake. Amen. Buri wese arwane he Kila mtu aho uramugeze. unafika. Niba ugeze hano ugasanga dayimoni bitishaye ibari imbere yawe, hangana n'ibyo. Niba ari dayimoni bitagira rwanda akaba ari imbere yawe, hangana n'uwo umudayimoni uhanganye nawe. Siwo kumbuka ahanganye nawe, wowe makadara ahanganye nawe, siwo wera ahanganye nawe. Buri wese afite umudayimoni uri imbere yawe. Buri wese narwana imbere yawe. Kila mmoja yote agombana mbele yake. Uporoke imbere yawe. Wewe ingia mbele yako. Sasa kwa kada shitapa vile. Usinuweshe Unataka kudanganya kwake. Je kurwana unaenda mbele ya dosana mbele ya dusabe. Daimoni yadusabe ntabwo ahangana ngo ishobore. Icyago kiri ahanganye nayo ukayabasha kurwana nayo. Naweza kupana naye. Buri wese afite urugamba. Ile yote kuna vita. Uri urugamba rwawe ntabwo ari wowe makumbuka yawe. Haiwezekane. Ariko buri